Se kuandu ema la iha, konflitu mós la iha, i kuandu konflitu la iha, ema sei la ko'alia kona-ba pás. Ita gastu osan boot, bainhira atu selu juís ida-ne'e, ida-ne'ebá, ita gastu advogadu, maka'as. Advogadu privadu sira-ne'e, ne'e ita selu maka'as. Maibé bainhira kuandu ita uza mediasaun, ita ladún gastu. Ok, bom dia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu, liuliu ha'u-nia joven maluk timoroan tomak ne'ebé mak iha rai-liur no mós iha rai-laran. Iha edisaun ba promosaun ba pás iha Universidade da Paz ninian, koopera ho SAUP, parseria universidade iha Sudeste Aziátiku. Ohin ami orgullu hakarak introdús ba kolega sira kona-ba promosaun ba pás iha Universidade da Paz. Entaun, iha ne'e, iha ami ninia sorin, iha ona ita-nia xefe departamentu rua, husi Relasaun Internasionál no mós Estudu da Paz. Benvindu ba profesora mana Rosália, no mós maun João. Boa tarde. I ita dehan hai lai mós ba ita-nia estudante sira UNPAZ, no mós estudante sira karik ita hasoru iha fatin-fatin universidade sira seluk. Oinsá, mana Rosália? Ok, boa tarde ba alin estudante sira hotu ne'ebé mak iha Timor laran tomak, liuliu iha UNPAZ. Liuliu iha parte Estudu da Paz nian, tanba liuhusi pás mak ema hotu-hotu bele livre, bele halo atividade sira hotu-hotu. Ok, estudante ba pás, promove pás. Tenke promove pás. Tenke sai embaixadór da paz. Embaixadór da paz. Embaixadór Relasaun Internasionál, oinsá? Olá, boa tarde. Lokraik di'ak ba kolega estudante sira hotu, hosi Universidade da Paz, espesialmente iha Fakuldade de Ciências Sociais e Humanas, Departamentu Relasaun Internasionál, no mós Estudu da Paz. Kontente tebes bele marka prezensa iha estúdiu, atu nune'e bele partilla hanoin ruma kona-ba importánsia husi relasaun internasionál, no mós oinsá Estudu da Paz iha mós ligasaun ho relasaun internasionál. Ok. So, oinsá, mana Rosália, kona-ba saida mak sai hanesan interesante loos ba Estudu da Paz iha Universidade da Paz rasik, ba estudante sira ne'ebé karik agora daudaun estuda hela iha Departamentu Estudu ba Paz, no mós karik estudante sira ne'ebé finalista ona iha sekundáriu, no interese ka buka hela oinsá sira hakarak kontinua sira-nia estudu iha universidade, bele Universidade da Paz, Departamentu Estudu da Paz, bele sai hanesan mós alternativu. Di'ak, obrigada barak, hanesan ba ha'u pesoalmente orgullu tebetebes bele hola parte mós iha ida-ne'e. No primeiru buat ne'ebé mak interesante tebes iha Estudu da Paz mak peskiza. Tanba ita hatene katak liuhusi peskiza mak ita bele hatene kle'an liután saida mak akontese, liuliu konflitu ne'ebé mak moris akontese iha sosiedade nia leet, tanba ita hatene katak wainhira kuandu ita hakmatek iha fatin de'it, ita ko'alia teoria de'it, maibé ita seidauk bele hatene kle'an loloos kona-ba saida maka ita aprende iha teoria. Maibé wainhira liuhusi peskiza maka ita bele hatene kle'an di'ak liután situasaun reál ne'ebé maka akontese liuliu konflitu, tanba ema hotu hatene katak iha ita-nia nasaun ne'e nasaun pós-konflitu. Entaun hanesan akadémiku, buat ida ne'ebé mak ita presiza halo maka liuhusi peskiza. Peskiza ne'e estudante sira husi semestre hira mak sira bele halo peskiza? Sira sempre halo peskiza ba sira-ninia matéria ruma ka, isu ruma ka, ou sira tenke hein to'o semestre balun? Peskiza ne'e iha matéria balun ne'ebé mak hanesan wainhira kuandu ne'e hanesan mini makala ou mini paper, wainhira fó de'it tópiku, sira bele bá halo peskiza iha sosiedade. I mós peskiza ida ne'ebé mak liuliu ba sira wainhira atu finaliza sira-nia estudu. Entaun, ida-ne'e mak sira halo peskiza iha semestre ikus ou semestre ualu. Entaun, ne'e mak sira halo peskiza, wainhira atu halo peskiza ne'e, primeiru sira tenke submete lai sira-nia títulu, títulu tolu, entaun tenke aprova títulu ida. Hotu tiha mak sira foin bá halo peskiza liuliu iha área pás no konflitu ninian. Ok, so, wainhira halo peskiza, orientasaun husi profesór sira sei kontinua to'o sira halo aprezentasaun, ka? Sin. Wainhira sira halo, mas antes atu bá peskiza ne'e, tanba iha Universidade da Paz, jadi iha Fakuldade Siénsias Sosiais, no Departamentu Estudu da Paz, ita iha dosente na'in-rua ne'ebé mak sai hanesan orientadór, iha orientadór peskiza nian, ka? Sin. Iha orientadór primeiru, no mós orientadór segundu. Antes sira bá peskiza, sira tenke submete lai, hanesan ohin dehan katak submete lai sira-nia títulu. Wainhira aprova, sira kontinua hakerek sira-nia propozál. Hotu sira lori ba dosente na'in-rua, iha dosente primeiru, segundu, halo orientasaun ba nia, bele ona mak nia foin bele bá ezame propozál. Hotu, tanba antes bá ezame ne'e, iha mós dosente ezaminadór na'in-rua. Iha ezaminadór primeiru no mós segundu, atu bele haree fila fali buat ne'ebé mak nia hakerek, no mós nia loos ona ka seidauk. Hotu mak foin bele kontinua bá peskiza. No wainhira peskiza hotu mai fila fali sira sei hakerek, halo analiza ba dadus ne'ebé mak iha. Depois ninia orientadór kontinua orienta, hotu mak foin bele bá ezame ikus nian. Ok, além de, antes ita bá fali maun João, iha, além de peskiza, iha tan atividades akadémiku ruma ne'ebé mak Estudu da Paz prepara ba estudante sira? Ida-ne'e mós iha parte ida kona-ba diskusaun, ou sira bele halo debate liuliu liuhusi programa SAUP ne'e rasik. Tanba ita hatene katak husi programa SAUP ne'e ajuda tebetebes iha Departamentu Estudu da Paz, tanba sira bele halo debate iha diskusaun, i depois mós sira bele halo debate mós iha kelas, wainhira kuandu fó tópiku, sira bele mós halo debate. Ok. Ya. Ha'u haree iha mós estudante relasaun internasionál, mós estudante estudu ba pás, halo viajen ba Jerman. Ne'e iha eventu saida? Ou maun João bele aumenta? Ok. Di'ak, ne'e perguntas ne'ebé interesante tebes. Tanba ema barak seidauk hatene kle'an informasaun ida-ne'e, wainhira ida-ne'e mós parte, hola parte iha parte Estudu da Paz ninian, tanba ita hatene katak Estudu da Paz ne'e halo kooperasaun mós ho Universidade Philipps University of Marburg, iha Jerman. Ya, Jerman. Iha sira-nia programa ne'e, kada semester sira bele, estudante husi UNPAZ bele bá halo hanesan kuliah satu semester. Estudu komparativu, estudu komparativu iha Jerman. Entaun, durante fulan 6, sira bá primeiru fulan 3, maibé agora daudaun sira na'in-neen, agora iha hela Jerman, ya. Iha hela Jerman. Ne'e sira halo sira-nia estudu komparativu ne'e fulan 6. Ok. Ya, entaun sira bele aprende buat barak iha Jerman. No fila fali mai, sira bele kontinua mós iha universidade. Ok. Ya. Oinsá ho maun João ho relasaun internasionál? Saida maka ninia relasaun ka wainhira ita estudu da pás, mezmu ita estudante relasaun internasionál? So, nia departamentu rua ne'e ninia relasaun oinsá? Di'ak, obrigadu ba pergunta, pergunta ne'ebé mak interesante loos. Hahú kedas dezde ke ezisténsia umana ne'e, buat ida naran konflitu no pás ne'e, ema sempre bolu dehan dois lados da mesma moeda. Buat rua ne'e sempre akontese. Kuandu ema la iha, konflitu mós la iha, i kuandu konflitu la iha, ema sei la ko'alia kona-ba pás. Tanba saida maka ita dehan nune'e, konflitu ne'e sempre mai husi ema, tanba klasifika ema ne'e hanesan sosial organism. Ou tuir Aristóteles karik hatete dehan ita ema ne'e hanesan social animal ou zoon politikon. Ne'ebé maka predestinadu atu bele moris hamutuk, i iha situasaun, kondisaun ida ema bolu dehan interasaun sosiál. Entaun, kuandu iha ona interasaun sosiál, kuandu ema moris hamutuk ona hanesan komunidade, buat haat maka sempre akontese. Ida hahú ho kooperasaun ne'ebé di'ak. Mas depois la'o-la'o, tanba iha diferensa hakarak, tanba iha diferensa interese, tanba iha pozisaun ne'ebé la hanesan, entaun mosu kompetisaun. I hosi kompetisaun ne'e mosu konflitu. Kuandu iha ona konflitu, maka ikus liu hakarak lakohi tenke ko'alia kona-ba rezolusaun, ko'alia kona-ba pás, tanba konflitu ne'e bele mós iha ninia tendénsia ba violénsia. Entaun, kuandu iha ona violénsia, mak bele lori mós destruisaun, buat sira-ne'e hotu, mas la'ós efeitu la'ós negativu de'it, bele mós iha pozitivu. Maibé dala barak mak ita haree katak loos duni katak ho ema ninia interese ne'ebé la hanesan, hakarak ne'ebé la hanesan, hanoin ne'ebé la hanesan, ikus mai bele rezulta konflitu i mós bele hanesan ba tendénsia. Depois haree fila fali mós ba iha prinsípiu seluk, hosi Estadu ida hakarak atu, ou nasaun ida, rai ida hakarak atu ukun rasik an tanba komunga prinsípiu ida bolu dehan eudaimonia. Tanba ita hakarak atu moris livre, hakarak atu moris di'ak, prosperidade, buat sira-ne'e hotu. Oinsá mak ita atu atinje meta sira-ne'e, objetivu do Estadu ne'e, kuandu ita loron kan mak konflitu hela de'it. I depois iha kooperasaun ne'e para atu garante de'it kona-ba ida-idak ninia forsa. Entaun ne'e mais difisil atu bele atinje objetivu do Estadu ida ohin ita dehan eudaimonia ou iha lian Indonézia nian karik dehan untuk mensejahterakan rakyat nian. Agora ema sei halerik hela kona-ba moos, ema sei halerik hela kona-ba ai-han, edukasaun, mas ita preokupa de'it mak kona-ba oinsá mak atu bele asegura, oinsá mak atu bele mantein ita-nia pozisaun ho seguransa ne'ebé mak, entaun tenke muda ona paradigma ne'e. Hosi high politik ba iha low politik. Entaun oinsá mak atu bele realiza mehi ida-ne'e, tenke liuhusi, tanba ne'e maka mosu siénsia relasaun internasionál. Ho ninia objetivu, ho ninia misaun atu bele garante, mantein pás. Ne'ebé nia hanesan instrumentu ida, hosi inísiu kedas, hosi hanesan ne'e hanesan instrumentu ida para atu bele mantein. No ne'e signifika wainhira ita sai estudante relasaun internasionál, iha mós posibilidade atu ita bele expand, ka ita bele domina área sira ne'ebé maka liga ho estudu ba pás. Por ezemplu, se ita liga ho seguransa, ita liga fila fali ho edukasaun, ne'e hirak ne'e hotu ne'e mós parte ida husi promosaun ka matéria esensiál sira husi estudu da pás. No ne'e, wainhira relasaun internasionál sira kuandu akaba sira-nia estudu, ou iha hela estudu nia laran, sira bele halo servisu ruma ne'ebé mak iha ligasaun, ou halo promosaun, sai promotór ba pás, ne'e relevante tebes ka lae, oinsá? Ne'e relevante tebes. Tanba relasaun internasionál ninia scope, ne'e la'ós de'it fokus ba iha diplomacy studies, la'ós fokus de'it ba iha asuntu kooperasaun, maibé ne'e multidisiplina. Ne'ebé maka bele kobre área hotu-hotu tanba haree husi ezijénsia ne'ebé maka iha, tanba ne'e maka obriga para autór sira, por ezemplu, state actor ou non-state actor, tuur hamutuk para atu bele buka solusaun ba isu hirak ne'e. Isu ne'ebé akontese maka ida mak konflitu. Seluk tan, isu sira seluk, por ezemplu, gender, buat barbarak ne'ebé wainhira estudante ne'e hanesan nia la'ós fokus ba iha diplomacy studies. Bele mós fokus ba iha peace and conflict studies. Bele mós fokus ba iha security studies. Bele mós iha international development studies. So, yeah. So wainhira estudante relasaun internasionál sira partisipa iha estudu komparativu iha Jerman, ne'e sira iha motivasaun ida atu loke an, ou loke espasu atu sira mós bele integra sira-nia dixiplina relasaun internasionál ba iha ambiente estudu da pás ninian. Interesante. Kolega sira, keta haluha rona, depois oinsá ita bele foti desizaun Se ita hakarak atu bá iha Universidade da Paz, ita hetan oportunidade oioin ba iha relasaun internasionál, no mós estudu da paz ba, liuliu ba iha estudu komparativu iha Jerman, liuhusi kooperasaun ne'ebé maka ita iha. Ok, so, oinsá ho mana Rosalie, iha estudu ba paz, ita iha atividades ida ne'ebé maka iha relasaun ho kompeténsia ka relasaun ho estudante sira ninia papél, ka relasaun ho estudante sira ninia mehi, sira ninia vizaun ba estudu. Wainhira sira remata sira-nia estudu, ou ke sei estudu hela, mais ou menus benefísiu boot liu ne'ebé mak universidade ka departamentu bele promete ka fornese, bainhira sira hetan matéria sira, sira hetan skill sira, ne'e saida, oinsá ninia benefísiu? Ya, ita hatene katak iha ninia benefísiu bainhira foti departamentu estudu da paz. Estudu da paz. Relasaun internasionál. Iya, tanba na'in-rua ne'e sempre ema bele dehan katak na'in-rua ne'e partner. Bele kaben ba malu, ya. Iya, ema dehan katak hanesan, ema dala barak ne'e sempre dehan katak sira na'in-rua ne'e hanesan kaben-na'in. Feto ho mane ne'e sempre kompleta malu, entaun, oke, relasaun internasionál ho estudu da paz ne'e iha relasaun ba malu. So, sira imi bele buka malu, eh. Bele namora ka kaben ho ema relasaun internasionál sira, ba estudante estudu paz sira. Ya. Buat benefísiu ne'ebé mak di'ak mak, primeiru, hanesan ohin dehan ona sai ema peskizadór ne'ebé di'ak, i mós bele sai mós hanesan mediadór. Tanba estudu da paz ne'e, sira-nia fokus liu ne'e kona-ba mediadór. Hanesan liuliu matéria mediasaun, tanba ita hatene katak wainhira ita atu tama ba iha lei ka justisa, justisa ida formál, ita gastu osan boot. Wainhira atu selu juís ida-ne'e, ida-ne'ebá, ita gastu advogadu, maka'as. Advogadu privadu sira-ne'e, ne'e ita selu maka'as. Maibé wainhira kuandu ita uza mediasaun, ita ladún gastu. Tanba orsida iha entre parte A, parte B, sira na'in-rua maka diskute ba malu, depois sira na'in-rua atu manán mós manán hotu, atu lakon, lakon hotu. Entaun, ita la gastu. Entaun, ida-ne'e parte benefísiu ida ne'ebé maka aban-bainrua sira prepara sira-nia an didi'ak, bele sai mediadór, aban-bainrua ita bele promove di'ak liután iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Entaun, sira ne'ebé aprende relasaun internasionál mós hanesan, entaun sira aprende kona-ba diplomasia, aprende kona-ba negosiasaun. Entaun, loos duni se sira bele kaben, sira harmonia, ya. Ya, sira hotu hatene skill. Skill atu bele harii paz iha ninia ambiente rasik. Bele kontinua. Ya. Iha parte seluk mós sira bele sai lideransa ida ne'ebé mak di'ak. Tanba atu sai lideransa ne'e la'ós ita sai hanesan ema boot be ita hein manda-manda de'it, maibé oinsá ita tenke sai atan. Katak ita sai lideransa, ita lidera ema, no ita tenke la'ós ko'alia ho liafuan ka teoria de'it, maibé oinsá ita hatudu ezemplu. Katak ita tenke kaer uluk, antes ita haruka ema halo tuir. Entaun, ita sai lideransa ne'e, katak ita sai atan, no oinsá ita bele hatudu ezemplu ne'ebé mak di'ak. La'ós uza ita-nia podér mak iha leten, depois mak ita bele, ya, ita hatene katak iha ita-nia nasaun agora dala barak ne'e ema uza liafuan dehan sira abuza podér, abuza podér. Entaun, iha estudu da paz ne'e atu forma lideransa ida ne'ebé maka wainhira nia serví, tenke serví ho fuan, ho domin, ho domin, karizma, iha karakter ida bele hako'ak, tanba sira ema dame-na'in, ne'e? Loos. Hanesan mana Rosália ema dame-na'in. Profesora ne'ebé dame-na'in. Entaun, nia estudante sira mós ha'u fiar dame nakonu. Amin, amin, amin. Oke, so benefísiu seluk tan ne'ebé maka iha. Oh, oinsá ho rezolusaun konflitu, entaun ha'u haree ohin loron estudante barak ne'ebé mós tenta atu ba voluntáriu iha organizasaun sosiedade sivíl sira atu aprende kona-ba rezolusaun konflitu, aprende kona-ba lideransa, no karik relasaun internasionál no mós estudu ba paz, teorikamente oferese kondisaun ba sira. Maibé iha benefísiu seluk ne'ebé maka em termos de, além de teoria, iha mós espasu ba sira atu bele pratika sira-nia skill iha universidade ka, ou universidade oferese kondisaun ruma ne'ebé maka em relasaun ka kooperasaun ho eksternál iha? Loos, sira iha benefísiu ida mós, wainhira, tanba iha kada semester iha mós matéria espesífiku balun ne'ebé maka sira bá halo estájiu profisionál. Entaun, liuliu iha Departamentu Estudu da Paz ne'e ne'e, sira hanesan foin daudauk, iha tinan ida-ne'e, sira fahe grupu-grupu, balun bá iha G7+ nia fatin, no balun bá iha Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitária. Ne'e sira tun direta bá hamutuk ho ekipa ne'ebé mak iha ne'ebá, sira bele bá halo prevensaun konflitu, depois halo mós mediasaun, bele kria fila fali mós rekonsiliasaun iha sosiedade, ya, ida-ne'e mak benefísiu ne'ebé maka sira hetan, la'ós hetan teoria de'it iha kelas, maibé mós sira bá prátika profisionál ne'e, sira hamutuk kedas ho organizasaun sira-ne'e, bele bá prátika iha terrenu. Ok. So, nune'e mós ho estudante relasaun internasionál sira? Sin, atu Haforsa tan. Ya, haforsa tan de'it kona-ba atividade sira ne'ebé maka ita bele empodera ita-nia estudante sira, ou bele ajuda estudante sira para bele integra teoria, konseitu sira ne'ebé mak sira aprende durante iha aula, ba iha prátika, ou ba iha vida reál. Ida maka hanesan ohin mana Rosália dehan ona katak liuhusi atividade estájiu profisionál. Entaun ita lori sira bá halo estájiu iha organizasaun ou instituisaun ne'ebé maka ita koopera ho sira, ita parseria ho sira. Liuliu hanesan iha INGO ida maka G7+, ne'e, iha kooperasaun ne'ebé di'ak tebetebes. La'ós de'it husi estudante husi Peace Studies, maibé husi IR mós. Sira bá i buat ida ne'ebé di'ak tebetebes maka durante ne'e sira akompaña i la'o hamutuk ho ita-nia maluk sira husi G7+, sira bá iha terrenu, por ezemplu, bá halo mediasaun entre joven ho joven, ou bá halo mediasaun entre komunidade sira ne'ebé mak balun tanba disputa rai, balun tanba hasoru konflitu. Entaun, husi ne'e, pratikamente sira aprende ona oinsá atu bele dezenvolve sira-ninia badaen, liuliu iha oinsá mak atu bele halo komunikasaun, ou atu bele sai komunikadór ne'ebé di'ak, ou oinsá mak atu bele halo mediasaun, sai mediadór ne'ebé di'ak. Ne'e presiza prátika. Presiza prátika. Iha liafuan ida ema hatete katak, ha'u rona, mas ha'u haluha. Ha'u, oinsá, ha'u haree, haree, maibé la sente. So halo signifika prátika, maka foin bele aprende buat ruma. Entaun, kuandu ita rona de'it iha aula, ita rona teoria, esplikasaun husi dosente, husi nasa, klaru katak depois ne'e ita fila, ita bele haluha. Ita bele lee, mas depois ne'e kuandu ita la prátika, ita bele la komprende buat ida. Maibé depois de liuhusi prátika, por ezemplu, envolvimentu estudante sira-nian iha atividade sira hanesan ne'e, ajuda tebetebes estudante sira para atu bele komprende, eleva sira-nia koñesimentu, nasa iha área sira espesífiku hanesan liu iha mediasaun, iha naran saida, iha rekonsiliasaun, buat sira hotu ne'e, buat ida ke kapás tebetebes. I hanesan mós ho foin lalais iha atividade exchange student sira bá iha Alemaña, buat ida ke sente fó benefísiu tebetebes ba estudante sira tanba sira bá aprende oinsá diferensa aprosimasaun hosi rai ne'ebé la hanesan. Por ezemplu, sira aprende esperiénsia hosi Cambodia, kona-ba oinsá ema halo, naran saida, rekonsiliasaun ba Khmer Rouge. Depois mós sira aprende esperiénsia hosi Alemaña rasik. Tanba ohin loron ita haree katak esperiénsia Alemaña sai hanesan ezemplu ne'ebé di'ak, liuliu iha rekonsiliasaun. Depois mós iha sira seluk, por ezemplu, hosi Médio Oriente. Entaun sira aprende hosi ne'e. I ao mesmo tempo, ita-nian mós, ao mesmo tempo, sin. Ao mesmo tempo, sira mós partilla kona-ba esperiénsia Timor-Leste nian, buat ida ne'ebé úniku tebetebes, hosi Timor maka ida-ne'e. ita iha rasik ita-nia maneira rekonsiliasaun nahe-betiboot. Ida-ne'e buat ida ke halo estudante hotu-hotu ne'e, sira tuur hakmatek loos hakarak atu rona oinsá mak ninia prosesu ne'e bele la'o, depois ida-ne'e mós ikus liu tama ho ita-nia, naran saida, ho ita-nia aprosimasaun kulturál, buat sira-ne'e hotu tara bandu ikus mai. Maske dala ruma ita sente katak ema barak dehan ha'u bele, I can forgive, but not forget. Mas dala ruma liga ho ita-nia asuntu Ha'u bele perdua, maibé ha'u labele haluha, ne'e? Ita tau hela buat saida iha ita-nia laran. Maibé ho ita-nia aprosimasaun nahe-betiboot, tanba ne'e iha ligasaun ho natureza mós. Ho ita-nia beiala sira, buat sira-ne'e. Ne'ebé dala ruma nia atu hanoin ódiu, atu nusá, mas nia sempre, ai, labele nusá tanba sei iha ligasaun ho natureza, sei iha ligasaun ho ita-nia beiala, kultura, buat sira-ne'e. Ne'ebé buat ida ke iha exchange ne'e benefísiu tebetebes mak ita mós bele partilla, ita mós bele, ita-nia estudante mós bele aprende husi esperiénsia nasaun sira seluk. Ok, so, mais ou menus liuhusi estudante sira ne'ebé mak halo estudu da pás sira, halo estájiu, no mós esperiénsia servisu hamutuk ho, partisipa atividades extra sira iha, hamutuk ho ita-nia stakeholder sira ka, ita-nia parseiru organizasaun sira hanesan, por ezemplu, Chega, sira sempre halo atividades liga ho jornalizmu ba pás, ne'e sira-ne'e envolve estudante relasaun internasionál, no mós estudante estudu ba pás. Ida-ne'e, husi esperiénsia sira-ne'e, iha departamentu rua ne'e iha dadus ruma ka lae katak wainhira estuda iha área estudu ba pás fasil tebes ba estudante sira atu hetan karreira de servisu atu, ou karreira akadémiku ne'e mais di'ak liután tanba esperiénsia prátika mós barak tanba kooperasaun ho universidade. Oinsá mana nia hanoin, iha dadus ruma, ou estudante sira-ne'e agora daudaun servisu barak iha área estudu ba pás nian? Di'ak. Iha bainhira halo kooperasaun ho Sentru Nasionál Chega, sira mós konvida estudante sira bele partisipa mós iha, hanesan ba sira nonton vídeo, depois sira halo analiza fila fali vídeo ne'ebé maka sira nonton. I mós sira partisipa mós iha atividade ida dehan jornalista. Jornalizmu ba pás, ya. Jornalizmu ba pás. Entaun, ida-ne'e sira aprende kona-ba oinsá sira promove pás, bele uza média sosiál ne'ebé maka kada loron-loron sira uza, bele liuhusi Facebook, bele liuhusi WhatsApp, sira bele halo promove liuhusi sira-nia status sira-ne'e, sira halo vídeo badak kona-ba pás ninian, i kona-ba atividade sira ne'ebé mak sira haree iha sosiedade, no sira bele halo hanesan post. Halo kampaña, halo kampaña kona-ba pás. Pás, maibé bele uza média sosiál ne'ebé mak kada loron-loron sira uza tanba ita hatene katak joven sira-ne'e agora daudaun ne'e sira lebih gosta loos atu uza média sosiál sira-ne'e. Entaun, la'ós uza média sosiál sira-ne'e ba atividade sira de'it, maibé oinsá mós bele promove pás. No sira agora barak mak servisu duni iha área ne'e. Kona-ba servisu, dadus ida-ne'e seidauk hatene klaru, liuliu parte ida-ne'e nian. Maibé iha área sira servisu iha fatin seluk, tanba ha'u haree katak iha Departamentu Estudu da Paz ne'e, maioria ne'e sira estudante sira-ne'e mai husi polísia, balu F-FDTL. Entaun sira-ne'e hanesan lutu ba nasaun. Entaun sira-ne'e foti Estudu da Paz ne'e kapás liu tanba relevante kedas ho sira-nia área, katak sira sai hanesan lutu. Entaun oinsá sira tenke promove pás, wainhira ema halo konflitu, ita la'ós ba aumenta tan konflitu iha ne'ebá, maibé oinsá ita bele atua mós tuir hanesan ema di, hanesan ema umanu. Entaun oinsá ita tenke atua ema ho hanesan ema. Ya. So, oinsá ho relasaun internasionál esperiénsia? Sin, ligadu ho ita-nia pergunta kona-ba outcome hosi estudante sira-ne'e, depois de sira estuda tiha teoria, konseitu sira iha kampus, iha aula, depois ida-ne'e, iha mós prátika, estájiu. benefísiu ida, ou oportunidade di'ak ida hosi wainhira sira bá halo estájiu ne'e, maka depois de sira halo estájiu hotu-hotu, kuandu iha vaga ruma, kuandu iha oportunidade ruma, sira diretamente hetan rekomendasaun. Tanba durante sira-nia envolvimentu, partisipasaun iha atividade sira-ne'e ne'e, ita-nia stakeholder sira-ne'e hatene ona kona-ba sira-nia dixiplina, liuliu sira-nia attitude, sira-nia karakter, buat sira katak ema hanesan ne'e ne'e ita tenke tau iha lista para depois de ita presiza karik, tanba ita koñese ona. Entaun, esperiénsia husi relasaun internasionál ne'e kuaze ke alumni barak mak depois de sira remata, sira hetan kedas servisu liuhusi atividade ida ohin estájiu ne'e. Tanba durante sira bá estájiu, stakeholder sira hatene ona kona-ba ema ne'e on time, ema ne'e jujur, honest, ema ne'e iha dixiplina. Jadi, haree husi ninia atitude ne'ebé mak di'ak. Entaun, no mós koñesimentu. Iha koñesimentu, sin. Entaun, husi ne'e, depois de sira remata, sira automatikamente asesu kedas ba servisu. Agora, kona-ba dadus, ha'u bele dehan katak 75 or 80% out of 100% ne'e sira iha kedas sira-nia área, tanba hanesan ohin ha'u dehan katak relasaun internasionál ne'e la'ós fokus de'it iha área espesífiku ida. La'ós de'it iha hotu-hotu tenke bá servisu iha embaixada, ou hotu-hotu tenke bá servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru. Maibé, iha mós área sira seluk ne'ebé maka nasaun mós parte husi relasaun internasionál. Por ezemplu, ko'alia kona-ba gender issues, ko'alia kona-ba development, buat sira-ne'e hotu. Entaun, kuandu sira remata, ba, kuaze lubuk ida maka servisu iha MNEK, balun iha embaixada, maibé barak mós maka servisu iha INGOs, no mós IGO sira. Tanba nasaun iha área sira hanesan. Kuaze ke ha'u haree katak iha alumni husi Departamentu Relasaun Internasionál husi UNPAZ, kuaze ke barak maka iha ajénsia ne'e. Ita haree sira sai hanesan be, saida, halo advokasia, nasaun balun haree ko'alia kona-ba empoderamentu ba feto, kuaze ke maioria ne'e mesak alumni husi UNPAZ iha relasaun internasionál. I buat ida ke bele dehan katak, hatudu duni, hatudu duni dixiplina multidisiplina, multi nasaun ne'e. Depois, balu pergunta fali, tanba saida mak nia relasaun internasionál, mas depois bá fali, servisu fali iha área seluk. Maibé ita haree fila fali ba nia scope ida ohin katak ne'e multidisiplina. La'ós de'it espesifikamente iha diplomasia Estadu, maibé nia hotu nia tenke bá sai embaixadór, ou sai embaixadora, ou nia tenke bá servisu duni iha MNEK. La'ós, iha fatin barak ne'ebé maka relasaun internasionál bele asesu, bele nasaun. Sin. Oke, ne'e di'ak loos. Nune'e mós ho Peace Studies, sira mós bele iha asuntu direitus umanus, bele asuntu sosiál, polítika, ekonomia, ne'e iha relasaun, i seguransa mós. Entaun, estudu, kuaze estudu dezenvolvimentu sira iha ita-nia rai ne'e multidisiplináriu. Multidisiplináriu, entaun, sin. Fasilmente atu estudante sira bele livre, semo, no hodi aprende iha kontestu oioin. Liuliu iha universidade bele fornese espasu barak ba sira, hanesan mana ohin dehan ne'e, iha estudante ba pás sira barak partisipa iha atividade debate ne'e, diskusaun interativu iha UNPAZ ne'ebé kria duni husi entre kooperasaun husi SAUP hanesan ita ohin dehan, ho UNPAZ, ho departamentu ida-ne'e, ne'e di'ak atu bele hasa'e estudante sira ninia skill komunikasaun, no skill debate, diskusaun sira ne'ebé estratéjiku, diskusaun sira ne'ebé bele lidera sira ba sira-nia servisu profisionál aban-bainrua. Entaun, ne'e di'ak tebes. Ha'u atu husu fila fali mós ba maun João kona-ba oinsá futuru estudante sira iha relasaun internasionál, wainhira sira hakarak kontinua sira-nia mestradu. Bele ka lae, sira bele kontinua mestradu iha área Peace Study wainhira sira remata sira-nia lisensiatura iha IIM? Se ita husu dehan bele ka lae, sin, bele. Bele tanba hanesan ohin iha inísiu ha'u dehan katak relasaun internasionál nia scope ne'e multidisiplináriu. I iha esperiénsia, por ezemplu, iha rai-liur, iha Austrália, iha USA, IR Studies ne'e la'ós departamentu, maibé ne'e fakuldade. Ne'e fakuldade. Fakuldade Relasaun Internasionál, i depois nia departamentu balun iha Peace and Conflict Studies, iha departamentu Security Studies, iha departamentu ba International Economic Studies, et cetera, et cetera. Jadi, depois de nia remata tiha ninia, naran saida, ninia BA IR iha UNPAZ, kuandu ba futuru nia ba mestradu, se nia hakarak atu espesializa ninia área iha Peace Study. Peace Studies, ou bele mós Security Studies, bele. Bele. Tanba nia tenke fokus iha área balun. Por ezemplu, foin lalais iha esperiénsia kuandu ami halo naran sá, staff mobility ba Alemaña, iha profesór ida nia BA iha IR Studies, maibé depois de iha mestradu, iha doutoramentu, nia fokus liu ba iha naran sá, agrikultura. Ya, jadi naran sá, sin. Ya. Ok. So, mana Rosália, se karik ikus atu, mana, atu aumenta tan mais ou menos oinsá mak ita bele motiva ita-nia estudante sira liuliu, tanba maun ho mana na'in-rua, iha, em termos de akadémiku, iha UNPAZ, iha relasaun ida ke forte tebetebes atu bele lidera joven estudante sira husi IR no mós Peace Study nian, atu bele avansa sira-nia karreira di'ak liu. Oinsá iha mensajen ruma ba estudante sira, liuliu Peace Study atu kontinua servisu iha área ida-ne'e, liuliu bele espesializa sira-nia an iha aban-bainrua? Di'ak, ba mensajen ikus ka ou hanesan liafuan ikus ba estudante sira ne'ebé maka agora daudaun hanesan iha sekundáriu, remata ita-boot sira-nia estudu, bele kontinua iha Universidade da Paz, liuliu iha Departamentu Estudu da Paz, tanba agora daudaun universidade mós hanesan husi reitór bele fó ona hanesan bolsa estudu ba programa Estudu da Paz ne'e rasik, tanba ita hatene katak Universidade da Paz hakarak kontribui ba ita-nia nasaun, entaun liuhusi kapasita ninia rekursu, atu nune'e aban-bainrua ne'e sira bele kontribui ka ba ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e rasik. Tanba ne'e labele lakon oportunidade, tanba ita hatene katak agora daudaun nasaun barak hakarak halo kooperasaun ho ita-nia nasaun Timor-Leste, liuliu Universidade da Paz, tanba sira haree liu kona-ba pás ninian, no mós ita hatene katak agora daudaun Timor-Leste mós iha ona fatin ida bolu dehan Fraternidade Umana. Entaun, iha nasaun barak tebetebes maka hakarak halo servisu hamutuk ho nasaun Timor-Leste. Liuliu departamentu ida pás ninian ne'e, tanba ne'e iha foin daudaun sira hili fatin Universidade da Paz, sira bá halo workshop ou semináriu boot ida, ya, internasionál ida iha UNPAZ, tanba hakarak kooperasaun ne'e di'ak liután, no mós sira hili mós Universidade da Paz, liuliu dosente sira ne'ebé mak iha Estudu da Paz ninian, bele sai voluntáriu hodi kontribui ba iha ekipa ida be Fraternidade Umana ninian. Tanba ne'e foin daudaun iha fulan kotuk sira halo ona lansamentu. No agora daudaun iha tan ona mós etapa ida hodi halo enkontru, prepara ne'e fokus liu kona-ba akadémik ninian. Entaun, ida-ne'e oportunidade ne'ebé di'ak tebetebes ba ita hanesan joven ida ou hanesan sidadaun ida, oinsá ita bele kontribui ba pás, liuliu ba ita-nia nasaun Timor-Leste. So, ha'u fila lalais lai ba bolsa estudu ida ohin, so UNPAZ tinan ida-ne'e ka tinan oin hahú loke bolsa estudu ba estudante lokál sira atu asesu ba UNPAZ, liuliu departamentu ba pás. Sin. Tinan ida-ne'e. Sira agora hahú ona prosesu. Tuir informasaun ne'ebé ha'u rona husi parte unidade administrasaun ba parte estudantíl ninian. Sira dehan katak simu ona estudante foun. Nune'e bolsa estudu. Liuliu ba bolsa estudu ninian. Ninia prosesu oinsá, presiza estudante sira ne'ebé karik interese presiza aplika ka, ou iha dokumentus online ruma sira bele aplika ka, ou sira tenke bá universidade, depois sira asesu dokumentus? Ya, tuir informasaun ne'ebé mak iha, sira ba direta iha universidade atu sira bele koñese katak estudante ida-ne'e mak, tanba iha sira-nia parte iha resibu ou iha parte rejistrasaun ne'e, ida-ne'e sira tau kedas iha sira-nia be nota ne'e katak ne'e bolsa estudu. Ó-nia prosesu ne'e oinsá, nia, ita presiza, sira aplika antes ka oinsá? Ninia prosesu ne'e tanba agora daudaun ita foin ba prepara, karik sira mós sei inklui ita sai hanesan ekipa ida, bele haree didi'ak fila fali ba ida-ne'e tanba la'ós ema hotu-hotu tau maibé tenke liu selesaun. Katak ida ne'ebé mak merese duni atu bele hola parte iha bolsa estudu. So, entaun ne'e signifika sei loke iha tinan ida-ne'e. Sin, maibé ninia be parte prosesu akadémiku ne'e hahú tinan oin. Maibé ninia rejistrasaun hahú tinan oin. Oke. Entaun ne'e di'ak. Di'ak ba estudante sira ne'ebé maka karik asiste hela, ou ba kolega sira ne'ebé mak ninia maluk, kolega, alin, biin, maun sira ne'ebé finalista iha sekundáriu no interese ba Universidade da Paz karik, liuliu Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Estudu ba Pás, tinan oin, hahú tinan ida-ne'e loke ona espasu bolsa estudu ka fó subsídiu ba estudante sira ne'ebé maka interese ka aplika ba iha departamentu ka estudu ida-ne'e. Entaun, keta lakon oportunidade, imi bele manán ba eskola gratuita iha Universidade da Paz, maibé depende ba kolega sira-nia interese, depois de rona informasaun sira husi diskusaun ida-ne'e, bele deside hodi ba Universidade da Paz, kontinua ita-boot sira-nia estudu lisensiatura iha ne'ebá. Oke. Oinsá ho xefe Departamentu Relasaun Internasionál? Mais ou menus iha mensajen ruma ba estudante IR sira, no mós estudante sira ne'ebé interese iha IR ba aban-bainrua, maibé sira bele espesializa sira-nia an iha estudu ba pás, ne'ebé ho ida-idak nia espesializasaun iha aban-bainrua, iha UNPAZ ka iha área seluk-seluk iha internasionál ka estudu internasionál. Sin, ha'u-nia mensajen badak mak ida-ne'e. Ita tenke orgullu tanba ita hamriik mesak hanesan nasaun ne'ebé independente, no mós soberanu. I ita tenke sai ona hanesan, ita mak sai hanesan futuru ba nasaun ida-ne'e. Atu nune'e bele kontinua fila fali luta hosi ita-nia líder sira ne'ebé maka hahú ona luta depois de liberta ita husi situasaun sira-ne'e, i ba oin ita mak tenke sai futuru, sai líder ba futuru, atu nune'e bele dezenvolve ita-nia rai ne'e di'ak liután. Atu sai líder ida ne'ebé di'ak iha futuru, mak ne'e labele lakon tempu, labele envolve iha situasaun ne'ebé maka bele prejudika, bele estraga ita-nia futuru ne'e rasik, i uza tempu ne'e ho di'ak, aprende atu nune'e bele sai líder ida ne'ebé di'ak iha futuru, ou sai sidadaun ida ne'ebé di'ak iha futuru, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu iha ita-nia rai Timor-Leste. Atu bele sai líder ne'ebé di'ak, fatin mak ne'e, mai iha UNPAZ, welcome ba ita-boot sira. Atu bele mai ita aprende hamutuk, atu bele forma ita-nia futuru ida ne'ebé di'ak, liuhosi siénsia, liuliu iha área relasaun internasionál. Nasaun presiza tebetebes ita, tanba ohin loron ita tinan 20 ona ita hamriik mesak hanesan soberanu i independente. Ita-nia pozisaun ne'ebé maka mais estratéjiku la halimar, ita, além de ita jeografikamente ita parte husi Sudeste Aziátiku, maibé ita mós viziñu ho ita-nia maluk sira husi South Pacific Island, tanba ne'e haree hosi rejionál. Ita presiza tenke integra, tanba ne'e presiza rekursu umanu ne'ebé maka di'ak iha área relevante, liuliu iha relasaun internasionál, tanba ne'e ba futuru presiza tebetebes ita hotu, maluk joven sira ne'ebé maka espesializa iha relasaun internasionál, para nune'e bele responde ba ezijénsia sira ne'ebé maka bele mós mai husi internasionál, ou bele mós mai husi rejionál. I mai ita hotu aprende atu bele sai ajente ne'ebé di'ak ba pás iha ita-nia rain, hanoin misaun ida mós husi relasaun internasionál, hanesan ohin inísiu ha'u dehan katak relasaun internasionál la'ós de'it ko'alia kona-ba kooperasaun, maibé em prinsípiu hanesan mós instrumentu ida para atu bele promove pás, atu bele mantein pás iha ita-nia sosiedade, no mós iha ita-nia nasaun, tanba ne'e haree ba pasadu, konflitu ne'ebé maka, ita hasoru konflitu ne'ebé maka barak, atu labele akontese tan saida maka akontese ona iha pasadu, mai ita aprende husi pasadu, atu bele sai ajente transformativu, sai ajente ba pás iha ita-nia nasaun, nune'e bele garante dezenvolvimentu ne'ebé sustentável, garante moris di'ak ba ita-nia sosiedade, nasaun. iha rai doben Timor-Leste. Obrigadu. Ok. Di'ak tebetebes, obrigada barak ba tempu no matenek ne'ebé fahe ona ba ita hotu iha vídeo ida-ne'e. Entaun, ha'u-nia maluk joven timoroan tomak, liuliu ba estudante finalista sekundáriu sira ne'ebé maka daudaun ne'e prepara hela ita-boot sira-nia ezame nasionál para bele kontinua ita-boot sira-nia karreira akadémiku iha tinan oin. Keta haluha akompaña vídeo ida-ne'e, tanba dala ruma vídeo ida-ne'e ne'e sei bele oferese fó responde ba ita-boot sira-ninia preokupasaun, ba ita-boot sira-ninia karreira akadémiku iha tinan ida-ne'e ka tinan oin ba oin tan. Entaun, obrigada barak dala ida tan i até já.